Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Suu. Aamma nipitunereerama. Qanngilaq. Aap. Tusaasaqarpugut massakkut. Kisianni Juuna uanga tusaanngilara oqaluttoq. Juuna tusaavarmamiilli ila. Naana nipitunerpaaffissaminittuuna. Maani mikrofoni soorlu aasaq taanna iluaraa. Allamik. Nipa aatsaanipput. Massakkut GM-i kampi siulleq piareersarneqarpoq. Kissasserput SAK Sisimiuninngaanneersoq. Kiisalu Young Guns Nuumminngaanneersoq. Tassa maannakkut peqataasussat holdit arfineq-pingasut tamarmik tikissimalerput, tikereerput, tamarmillu unammersuarnermut ammaanersiornermi najuullutik. Tassa illoqarfiit tallimat pissartanngorniunnermi peqataassapput, Qaqortoq, Nuuk, Sisimiut, Qeqertarsuaq aamma Ilulissat. Nuumminngaanniit holdit pingasut anngussimapput. Aap, tassa mikrofonera aqqippaluttoq maannakkut tusaasinnaavarput Peter Frederik Olsen, Taki, kiisalu Jonas Fleischer, maani Kalaallit Nunaata TV-atigut oqaluttuunissatsinnut tamassi tikilluaritsi. Unammersuarneq 2023-mi futsalimik ingerlanneqartussaq ammaanersiorlugu unammisussat maannakkut isaanissaminnut anillakkallaalerput. Tassa SAK massakkut Young Gunsini arsartuussapput Kuluk Hermansen, Mika Thyssen, Qulutannguaq Titussen, Niklas Sommer, Christian Wiberg, Aqqalunnguaq Abelsen, Rasmus Abelsen, Jonathan Rosing, Ken Jeremiassen, Miki Christensen, Aputsiaq Andersen, Angutinnguaq Abelsen, Aiko Nielsen, Nuka Apia Broberg, Angutitaq Broberg, sungiusaasuuvoq David Broer Janussen aamma Erik Røde Frederiksen, ikiortaallunilu Jakob Rosing. SAK-miuni arsartuussapput Ripi Krim, målmandiusoq, Nuka Kassler, Malingiaq Berthelsen, Qillaq J. Inuusuttoq, Mikisuluk Kleist, Angutinnguaq Carlsen, Nuka Karl Hinson, Jonathan Madsen, Miki Biilmann, Hans Karl Olsen, Tuuma Danielsenilu. Sungiusaasuuvoq Hans Karl Olsen. Tassa maannakkut unammisussat isaatinneqarput siulliullutik aatsaannguaq isertinneqartut tassaapput Young Guns Nuumminngaanneersut, Young Guns Futsal. Maannakkut isertinneqartut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersut. Taavalu unamminermi dommeriussapput Rasmus Johansen Nuumminngaanneersoq, Aka Henriksen Nuumminngaanneersoq kiisalu Kasper Rasmussen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa Rasmus Johansen puammigut nuffersooqqalaarluni massakkut dommerit amigarnerani maani aamma najuuppoq imaattussalluni, kisianni tre dommeriussalluni oqarpoq. Ukua marluk Aka Henriksen aamma Kasper Rasmussen taakkua dommeriussapput. Suugunik takusinnaasarput malillugit SAK-miut Young Gunsikkunnut sanilliullugu arsartui ikinnerungaatsiarput. Suu, SAK-miut aamma arsartui suli tamakkersimarpasinngillat maannakkut. Young Gunsit 14-iusut kisissorivakka. Taavalu SAK quliusut maannakkut kisippakka. Taamatut amerlassuseqarlutik. Futsali tassa aallartinneqarnermini 2010-mi Kalaallit Nunaanni eqqunneqarnermini maannakkumut siuariartupiloorsimavoq. Aammalu ammaanersiornermi KAK-minngaanniit oqaaseqartoq eqqaavaa imaassinnaavoq siunissami aamma pitsaanerit tullii aamma pissartanngorniuttunut ilaasalerput. Tassami massakkut illoqarfimmi tallimaninngaanniiginnaq holdit arfineq-pingasut pissartanngorniunnermi peqataapput. Neriuppunga aamma siunissami holdit amerlanerusut, tassami takusinnaasagut malillugit futsal tassaammat immaqa Kalaallit Nunaanni timersuutit annerpaanngoriartuinnartoq, soqutigineqaleruttuinnartoq. Suu tassa, ukua unammisaqattaartut sioqqullugit, sapaatip-akunneri kingulliup tulliani, U18 kiisalu arnat Nuummi pissartanngorniunnerani nukappissat takusinnaasaq malillugu aamma pitsaassusermik, qaffasittorujussuarmik pitsaassuseqartumik GM-ernikuupput, nunatsinni pissartanngorniunnikuupput. Taamaattumillu ukua inersimasunngornikut unammisaqattaarnissaat aallartilertoq assorsuarmi pissanganartortaqarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Young Gunsikkunni isersimaqqaartut taaguussagutsigit isersimaqqaartuupput nummer 12, Angutinnguaq Abelsen. Ukua normui maanngaanniit takorpiarsinnaanngeriaratsigit normui nuigaangata atii taasarumaarpagut. Aallaqqaammut ilisariuminaalaassapput. Suu. Normui maanngaanniit takujuminaalaarput kisianni sapinngisaq tamaat malinnaatitsiniarsarissaagut. Aputsiaq Andersen nummer 11-imik kiatilik isersimaqqaarpoq, Raiko Nielsen nummer 17-imik kiatilik isersimaqqaarpoq. Angutitaq aamma soorlu. SAK massakkut periarfissamik tassa aallartikkaluarput. Young Guns massakkut målinik miloriussalluni. Siumut. Angutitaq Broberg. Angutitaq Broberg. Tassa una eqqaalaarsinnaavara unammisaqattaarneq minutsini 20-nik marloriartumik ingerlanneqartartussaavoq. Kisiannili arsaaffiup avataanut anisillugu minutsilersuut unitsinneqartartussaalluni. Taamaattumik minutsit 20 marluk ingerlanneqarnerini minutsit 40-innaanngitsut atorlugit arsaanneq sivisussuseqartarnissaa. Naatsorsorpaat dommerit halvanden timemi sivisussuseqartassasoq kampi. Ataa tassami kampi. Tamaat. Aap. 2 gange 20 minut. SAK-miit nummer 4-mik kiatilik Qillaq inuusuttoq. Kiisalu nummer 11-mik kiatilik Hans Karl Olsen isersimaqqaarpoq. Målimik isertingajalluinnarpaa SAK. Målingajalluuvoq Jonathan Madsen. Kiisalu aamma nummer 7, Angutinnguaq Carlsen. Isersimasuupput. Aputsiaq. Siap siumut. Tassa atia aallaqqaammut soorunami. Suu. Imaattoqqaartussaavagut massakkut aqisussaq Angutitaq Broberg. Aputsiamut, Aputsiap. Aiko. Aiko, Aiko. Angutitamut, Angutitaq. Aikomut tunniuteriaraa. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput aammalu målmandiusup. Grimmip. Akersuutingaatsiarluni maannakkut. Young Gunsermiani attoriarluni anisoq. SAK-miut. Ukua arsartut Sisimiormiut kiisalu Nuummiut baanimik sungiussiniaqqaarnissaat aamma. Naa, isertingajalluinnarpaa. Suu. Angutitaq Broberg. Maannakkut siumut nalunneqartoq. Iluatsinnagu. Young Guns massakkut imaattussooq. Tassa aallartinnissaq sioqqullugu paasiniamisarnikuuakka, aammalumi Young Gunsit maannakkut periarfissarsiorput. Kisianni SAK. Aamma målip napasui eqquinnarlugu isertingajalluinnarpaa. Maannakkut SAK-miunit anisinneqartoq. Young Gunsinik målmandimik. Maannakkut arsartut paarlangaapput, atii ilisarinialaassavagut normuisigut takulaariarlugit allattoqqasunik. Tassa dommeri ilaatigut periarfissiisarpoq, kukkunertut ataaseq najuleraluarluguluunniit. Dommeri nammineq najulertarpaat saalimi. Sakkortuuliornerunersoq taamaattumik. Nuka Karl Henson. Isertinneqarsimasoq. Maannakkut målmandimut. Ripi Krim. SAK-mi aamma Qillaq inuusuttoq suli isersimavoq. Tassalu nummer 10, Nicky Biilmann, aamma isertinneqarsimavoq. Periarfissarujuk. Periarfissarsingajalluinnaraluarput. Ukua arsartut inuusut aamma SAK suli periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Inuusupput assut. Suu. Inuusuttuaraannguupput. Kent Jeremiassen Junkersen aamma isertinneqarsimavoq, suu, anføreri. Tassa SAK-kormiut kianami snitserivaat 21. 21 ukioqarpoq. Kuluk Hermansen. Taavalu Junkersikkut 19. 19 tassami. Kianami snitserivaat. Suu. SAK massakkut periarfissarsiorpoq målmandiminnut. Rebbe Krim. Silammut Qillaq inuusuttup tunniutissavaa Mikisuluk Kleistimut. Misiliigaluarpoq. Suli periarfissaqarput. Tassa aamma Ilulissat baani eqqaalaarsinnaavarput baanini allani aminnerummat. Suu. Taamaattumik arsartut sungiunniarsaaqqaassavaat ukua timersortarfiit eqqarsaatigalugit. Nuummi kiisalu Sisimiuni. Kent Jeremiassen, Kuluk Hermansen. Josas Aqqalunnguaq Abelsen. Junkerens periarfissarsigaluarpoq. Nummer. Kusanarluinnartumik tunniussat isertitseriarneq iluatsinngitsuutaralaarpaa Jonathan Madsenip. Periarfissarujussuaq assut arsaqatigiillaqqipput maannakkut. Suu. IT-79 periarfissarsiorpoq. Aqqalunnguaq Kuluk. Aamma Mika Thyssen Junkersen aamma isertinneqarsimavoq. Kuluk. Minutsit pingasut affarlu ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngilaq, kisiannili unammisut tamarmik periarfissaqallattaalaarnikuupput. Suu. Aamma timikkut piareersimarpasippoq. Jonathan Madsen saassussigaluartoq frisparkiliorput Junkerens taamaasillutik. Junkerens ataatsimik frisparkiliorput. Tassa frispark tallimanngorpata straffi ungasinneq atorlugu, arfinilissaani straffi ungasinneq atorlugu straffertartussat ilisimalernikuuarput. Angutinnguaq Carlsen. Dommerit sivikkanngitsoq aqimmagu uterteqqaalaassavaat. Iligiit ilai makkunatut ittunik soorlu frisparkinik imaluunniit indsparkinik piareersaateqarsimasarput. Suu. Kisianni ilai aamma frisparkinik imaattunik isertitseriarnissaq atortarpaat. Taamaaligaluarporlu Angutinnguaq Carlsen indspark SAK-mut Nicky Biilmannip tunniuttussaassavaa. Makku SAK-kormiunit anisinneqartoq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Tassa maannakkut Ilulissat timersortarfiat unammersuarfigineqartoraasiit pisarneq malillugu isiginnaartorpassuit isaaffigereersimavaat, Orngiinnannguaq naatsorsuutigineqassooq ulikkaassasoq manna isiginnaartarfik, timersortarfik. Suu. Qujanartumik maani Ilulissani pissartanngorniuttoqaraangat soqutiginnittartorujorujussuupput Ilulissarmiut. Aammalumi suli maannakkumut inissaqarluartoq takusinnaavarput. Soorlu takusinnaasara malillugu maannakkut arsarnerup minutsini sisamani ingerlareernerani arsamik paarsineq SAK-miinnerugallartoq. Suu. SAK saassussaarinninneruvoq maannakkut. Junkerens paani affaa tikillatsiartarpaat. Immaqa takoqqaarniarpaat. Immikkoortoq tassami aamma. Kisianni tassa eqqaasinnaavarput time outini suna eqqartorneraat, Imaattorsinnaanngilagut ukua holdit namminneq piumasarisimammassuk suna eqqartornerlugu mikrofoneqarsinnaagaluarmata kisianni taakku holdit marluk piumasimanngillat. Isiginnaartut eqqarsaatigalugit. Aap. Taanna atorneqarsinnaagaluarmat kisianni tassa taamaappoq. Ataqqineqarput. Suu, holdit namminneq aalajangerpaat malinnaatitserusunngillat, suu, qanoq eqqartuinerlutik. Eqqartuinerlutik. Maannakkut SAK saassussivoq. Qillaq, Qillaq inuusuttoq. Mikisuuk Kleist tunineqarpoq, Qillaq inuusuttoq. John Kansikkut assersuinerupput kisiannili soorlu ilisimariikkatsitut ukua massakkut unammisut tamarmik inuusuttorsuugamik sukkasoorujussuarmik arsarneq mumisissinnaasaraat nalunngilarput. Suu. Aamma takusaqarpagut. Suu. John Kansit indsparkilerput, indsparkertussooq Angutitaq Broberg. Tassa firemut. Dommeri kisitsisarpoq 4 sekundimik taalluni. Firemik killinnginnerani aqqusiinnartussaavoq. 3 mod 2. Massakkut SAK-kormiut periarfissarsingajalluinnaaraluarput. Kisianni tunniunnerlunneqartoq. Anisiinnarmagu Young Guns massakkut ingerlaterujuulerpaat. Siap. Siap. Minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlaartut suli unammisut maannakkut isertitsisoqanngillat. Saallaqqaammut ilisariniaqqaagassaapput. Joo. Massakkut Young Guns periarfissarsivoq. Aiku. Najatilluinnaq. Uha. Arsarneq sukkatserujussuariasaaraangat. Suu. Temposkift. Temposkifteqartartussaammat. Suu, sukkatseriasaar. Ujorujussuartarpoq. Soorlu maannakkut eqqissislutik saassussilaariarlutik isumaqatigiissutinik arlaannik arsartut sungiusarnermi sungiusarsimasanik peqarsimariarlutik ilaatigut ammaariaatsit assigiinngitsut atorlugit ammaaniarsariasaarsinnaasarput. Maannakkut SAK periarfissarsingajalluinnarpoq Nuka Karl Henson tunniussaa iluatsinngitsoq. Angutitaq Broberg. Siap. Siumut, Aikumut, Aiku. Angutitamut, Angutitaq. Aikumut uterteqqillugu. Suli ingerlanniarpoq SAK-kormiut massakkut tiguaat. Kisianni Aikumut utertoq. Periarfissarujussuaq. Aamma. Assersuilluarpoq. Suu. Angutinnguaq Carlsen. Aassi Abelsen Nattaannguaq periarfissarujussuarmik pissarsigalluinnaraluarpoq. Young Guns periarfissarsiorpoq. Siaq. Putsiaq annimmaa nukkilisimarpasippoq. Suu. Neriuppunga annerusumik. Akornutinnguutissanngitsoq una annerneq. Suu. Paarlatserpassuaqarpulli. Suu, taakkua 14-iupput. Kisianni aamma maani meeraanikuugami nalunngilarput uterittukasiusoq. Arsallaqqillunilu. Aputsiap taartigivaa Niklas Sommer. Young Guns periarfissarsiorput. Aammalumi qeqqanoorpaa kisianni nummer 2. Iluatsingajalluinnarpoq. Sukkasuumik. Pikachu. Aamma. Angutitap. Iserteriaraluarpaa massakkullu SAK. Nuka Karl Henson. Hans Karl Olsen. Frisparkiusariaqassaaq. Nicky Biilmann frisparkiliormat. Frisparkertitsimmat maannakkut. Young Guns marlunnik frisparkiliorsimalerput. SAK suli frisparkiliorsimanngitsoq maannakkut. Hans Karl Olsen. Teriaraluarpaa. Målimiittuat Rebekka Grim. Tassa takusinnaasara malillugu SAK saassussiartornissaanut Rippik Rimmi siuaqataangajallattaasarpoq. Suu. Illuatungaanili Jon Konsikkut målimiittuat siuaqataaneq ajorpoq maannakkumut. Maannakkut Jon Kons periarfissarsiorput. Niklas Sommer. Niklas Sommer. SAK-ormiut Nuka Geisler isertinneqarsimasoq maannakkut ilummut. Nuka Karl Hinson. Jonathan Madsen. Mette Suluk Lars Tilly isersimapput massakkut SAK-ormi. Saus qeqqanut tukkatigatsiaarlugu massakkut SAK-ormiunut tiguneqartoq. Oo. Tassa taanna ulorianarsinnaasoq. Suu. Isiginnaartarfiit baanimut qanittuararsiummata taamaattumik aamma arsartut immaqa ukunani ilaasussaanngitsut isiginnaartuugussi tassa sissuerniarisi baanerput Ilulissani mikisoraangami. Massakkut SAK periarfissarsiorniarsarisoq Jon Konsenimut sinneqarmat. Nuka Karl Hinson tunniussissaaq. Miki Suluk Larsimut saamimminik. Aammalu assamminik ittartorneq tammiffigitimmat. Massakkut Jon Konsen tiguneqarluni. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareernerini Jon Konsikkut pingasunik frisparkiliorsimasut takuneqarsinnaavoq illuatungaanilu SAK. SAK ataatsimik. Taamaallaat frisparkiliornikuuvoq. Periarfissaq. Periarfissarujussuaq. Aamma målmandimik annerluarneqarluni. Nummer 9. Jonathan Madsenip iserteriaraluaraa. Jon Kons målmandiata annaalluarpaa. Massakkut Jon Kons. Kuluk. Kuluk. Hermansen. Hermansen. 3 mod 2. Uassa. Jakob massakkut aamma. Illuatungaani nupilooraluarpoq. Suu. Kuluk Hermansen eqqaasinnaavarput siornatigut Nattoralimmi unammisartuummat. Massakkut Jon Konsen arsartuulluni. Massakkut. Sukkapput assut. Oi. Kikkut taassanerlugit nalorninarsileriasaartarput. Atiinut inortuuttarpugulluunniit. Sukkangaarmata. Maannakkut Jon Kons, Mika Thyssen. Ilummut. Kulummut. Mikamut. Mika periarfissarujussuarmik, tunitikkaluarpoq, pissarsigaluarpoq. Norminnerlulaartoramiuk. Suu. Normi 3-neqqaalaartussaasarpasippaa. Aqqalunnguaq Abelsen isertinneqarsimasoq. Kuluk Hermansen, minutsit qulaaluat ingerlareerput. Aallartinnerminiik dommerit sikkeqqaarneraniik minutsit 17-iugaluartut maannakkut minutsit qulaaluaannaat. Suu. Ingerlasimalerput. Arsaq aningaangat minutsit unitsinneqartarput. Mika Thyssen. Saamimminik misileqqissanerpaa. Suu. Kent Jeremiassenip ilummut. Qanoq tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Suli SAK-miunit anisinneqarmat. Suli IT-79 periarfissarsiorput. Mika Thyssen. Kent Jeremiassen. Miki Christensen. Mika. Miki. Suu. Mika, Miki. Tunniunnerlulaarpaa. Naluara pissanganerup pianik Jon Konsikkut arsamik annaasinngaatsiaqattaarnersut, aamma taamaattoqariataarsinnaasarmat. Suu. Suna målmandimut tunniussiffissaa asserniarsaripallattarpaat. Aamma piffissaq kingulleq malunnarpoq Young Gunsikkut saassussinerulerput. Suu, minutsit kingulliit marluk. Suu. Saassutaarinninnerulerput. Minutsini siullerni arfineq-marluk missaanniittuni SAK saassutaarinninneruleraluarami Nuka Geisler maannakkut isertinneqarpoq SAK-mi kiisalu Uumap isimmitsinialersup normua takugutsigu. Kinaannaatigut ilisarisialerumaarpagut kisianni. Suu. Unammisaqattaarnerup ingerlanerani. Nummer 11, Hans Karl Olsen aamma isersimavoq. Hans Karl sungiusaasuuvoq SAK-kkut illaqqaneq malillugu. Aammalu iserteriarniaraa nummer 2-mik. Pakkivaa. Suu, Nuka Geisler anisikkaa. Kent Jeremiassenip Mika Thyessenimut uniulaalaannguarpai. Maannakkut målmandip Rebbe Grimmip. Arsaq paggannerani. Tamarmik aamma arsaq isiginngikkukku. Suu. Målmandi. Mikkel Christensen periarfissarsiorpoq. Suli pillappaa. Tunumut anføreriminnut. Kent Jeremiassen. Kent Jeremiassenimut. Uuma normua nuippat. Atia taasinnaanngorumaarparput. Suu. Kisianni aamma ilaatigut. Suu. Arsarneq taama sukkatigitillugu oqaluinnaavinnata imaassinnaasoq, assit namminneq oqaluttuartarumaartut. Suu. SAK-minngaanniit Angutinnguaq Carlsen periarfissarsiuleraluarpoq maannakkut. Tassa SAK. Aatsaannguaq atissaarutarput Jonathan Rosing normorissaartupilussuuvoq. Nummer 72-imi kiatilik. SAK-miunit anisinneqartoq. Sikkut. Putsiaq. Putsiaq. Sanillinniaraa. 29. Angutitaq. Angutitaq saamimminik, saamiittorujussuuvoq. Aammalumi isertillugu. Kusanartorujussuarmik. Suu. Young Guns. Angutitaq Broberg. Minutsit isikkanillit, 22 sekundillit ingerlareertut, Young Guns siuartillugu isertitsivoq Angutitaq Broberg. Uanilu unammersuarnermi siullersaalluni isertitsisuulluni. Tassa unammersuarneq ammarpaa taamatut oqarutta. Suu, måli ammarpai. Måli ammarpai. SAK Qillaq siumut. Siumut. Sukkaq. Suu. AIK aamma sukkasuupilussuuvoq. Siumut. Tassa unamminerup immikkoortuani siullermi annertunerpaartaani SAK saassutarinningaatsiaraluarnikoreersoq. Young Gunsikkut saassutarinninneruleramik taamaasillutik periarfissaq ammartoq Angutitaq kusanarluinnartumik saamimminik isertereeraa. SAK qanoq iliuuseqarniartariaqalissooq ilumanniassaguni. Oha. Kisianni soorlu arsaq siulliullugu unitsikkaluaraa. Sukkasoorujussuarmik tamarmi ingerlagami. Suu. Suu. Dommeriulluni aamma aalajangeriasaarsinnaani ila. Tassa. Uisanangaatsiartorujuniarsimassooq. Suu. Young Gunsikkut qanormita frisparkilioriaasaqassappat. Suu. Tassa. SAK malunnartumik aqinnarnerusarpaa Young Gunsikkut naluara qanoq periarfissarsiorniarnersut. Eras Abelsen imaluunniit Angutitaq Broberg piareeqqapput. Eras Abelsen Angutitap. Iluatsikkaluarpaat. Periarfissarsingajalluinnarpoq Young Guns. Tassa uani unammersuarnermi Puljia marluupput, pulje aappaani Young Gunsikkut SAK-kkullu uani unammisuusut, kiasalu puljeaqatigivaat G-44 Qeqertarsuarmiit kiasalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Pulje aappaaniittut tassaapput IT-79, I-69 Ilulissat, B-67 Nuuk kiasalu K-33 Qaqortoq. Taakkunani pointeqarnerit, puljani pointeqarnerit marluk semifinalemi annguttussaapput, tassa imminnut, taakkua puljani marlunni, marluusuni imminnut tamarmik ataasiat unammereerpata pointeqarnerit semifinalemi anguniutissapput kiasalu pointeqarnerit, pointikinnerit kingulliit marluk aamma Krydskampissappaat. Krydskampi qorperumaarput aamma taakkua femminngorniunissamut anguniukkumaarput aamma taakkua. Young Guns periarfissarsiortoq, aputsiamik tunniuteriaraa iluatsinngikkaat, SAK-kormiunit anisinneqarsimammat. Sikkut Young Guns. Dommeri aappaa tikkuarpoq. SAK-minngaanniit Nuka Karl Henson. Nikisuluk Kleistimut. Arsaq siulliuffigimmagu sikkanngilaq. SAK periarfissarsinngujoraluarpoq. Ala. Målmandia taanna normua. Ersinngitsoq. Ersinngimmat. Mannganni. Naluartumi. Allaqqammat aallartilermat taagaluarakku puigorikatakka ajuusaarpunga. Suu. Aamma tununni ajoramitsigu. Nuingajuppoq. Suu. Young Guns angutitaq siumut tunniusseriarpoq, iluatsillugulumi periarfissaq. Ras Abelsenip atorluaraluarpaa. Young Gunsermi arsaarneqarluni. Siap. Siap. Andersen. Arsarneq sukkasoorujussuarmik aallartikkaluarami maannakkut soorlu. Taama sukkatigiunnaartoq. Suu. Sukkatseqqeriasaassapput aasiit. Tassa qasujaat-tariaqarpoq futsalertartuuniarami. Suu. Massakkut. Ukiut 13-ingulersuni futsali ineriartornerani aamma kalaallit ajunngilluinnartumik. Ilaana. Ineriartorput. Angutitaq. Tusinnaasagut mallugit. Angutitakkut Aputsiarlu arsaqatigiillaqqittorujussuupput. Suu, malunnarpoq taakkua. Ilimanarsinnaalluarpoq. Unammersuarnerup uuma ingerlanneqarnerani ataasiaannarnagit immaqa takusassagigut qanoq. Suu. Tunioraatillartitsigisut. Aamma taanna pingaaruteqarsinnaasarpoq. Suu. Iligiittut imminut qanoq nalunngitsigineq unamminermut aamma sunniuteqangaatsiarsinnaasarpoq. SAK massakkut periarfissarsiortuinnaraluarpoq. Angutinnguaq Carlsenip iserteriagaa utersaartoq. Hans Karl Olsenip aamma iluatsinngilluinnarpaa. Angutitaq. Aamma iserteriaraluarpaa. Niklas Sommer. Niklas Sommer. Tassa dommeri ilaatigut soorlu aatsaannguani arriillisinnerani takorikkatsitut frisparkiusimasinnaagaluarpoq. Immaqa Young Gunsimik, kisianni dommeri aalajangersinnaavaa frisparkiugaluarpat, immaqa Young Gunsip arsaq paariinnarsimappagu fordelimik saassussinerup unitsinnginnissaanik tunillugit. Suu. Dommeri aalajangiisinnaassuseqartarpoq taamatut. Tassa periarfissaqaraluarami isertitseriarnissaminnut. Taama sukkasuumik saassussinerani taama unitsinnagu taanna kukkunertut ataatsip najulerpaat. Taamaalluni SAK massakkut marloriarluni imaattorsimalerpoq. Kent Jeremiassen. Aqqalunnguup. Iserteriaraluaraa maannakkut. Mika Thyge. Amikana. Suu. Aap. Jonathan. Nuka. Jonathan. Arsarneq arriitsisutut oqaatigineqarsinnaavoq minutsit 15 affarlu qaangiutereersimasut. Imminut pressingaatsiaraluaramik aallartinnerani kisianni massakkut ungasinnerullutik. Tunioraannissaanut periarfissaqartinnerulluni. Suu. Allarujuulernikuu. Kuluk Hermansen, Mika Thyssen. Aallariasaartartuuvoq Mika Thyssen. SAK-mi periarfissaq takkutingajapput. Ati taarusunnartorujuusaraluarpoq. Qillaq inuusuttoq. Nuka Geisler. Jonathan. Uha, tassa akersiutingaatsiartarput timikkut. Kuluk. Kuluk Hermansen maannakkut isertitseriaraluarpoq. Uha, iluatsingajappaa inuttaanut tussimagaluaruni. Målmandi siuaallugu periarfissaqarpoq. Måleriarnissamik kisianni aamma illuatungaanut målmandi taamani siuaqqatillugu akeraasusorlu massakkut. Suu. Måleriasaarnissamut aamma periarfissinneqartarput. Ripi Grim. SAK Angutinnguaq Carlsen, ungasianik. Ala. Tassa dødboldimik måleriaatigaluni måleriaraluarpoq. Aamma una soorlu assersuutigalugu måleriaraluarneq immaqa målinik apuutinngikkaluartoq. Saassussaqataasup niaqormillugu arsaq sanguteriasaarlugu aamma isertissimasinnaagaluarpaa. Maannakkut SAK-mi Hans Karl Olsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Maannakkut tamarmik SAK marloriarluni imaattorsimasoq. 72. Maalli 72-iugavit atia eqqaamasinnaalereersimassaaq. Suu, Jonathan Rossen. Målmandi siuaqataaqqippoq. SAK-mi Nicky Biilmannip. Nuka Karl Henson. Måli ammasut. Periarfissaqarpoq. Tunniulluinnarpaa, målmandi peqanngitsoq. Normuminik isertinngitsuulaarpaa. Jonathan Rossen isertitsingajalluinnarpoq. SAK. Unammineq målimik ataasiinnarmik massakkut nikinganeqarpoq. Imaaliallakkuni aamma SAK isertitsiinnariaavoq periarfissaqaqattaarpoq aamma Young Guns aamma periarfissaqaqattaarpoq aamma taakku målinik marlunnik siuarsinnaanissaq maanna periarfissaqariaannaapput. Tassa uani unammersuarnermi semifinalimut anguniassagunik pointit sapinngisamik tamaasa pisariaqartippaat. Puljaqatai aamma arsartugissaartut ilisimavagut soorlu arsartugissaartartuusut Nagdlunguakkut, G-44-kkut, Young Gunsilu SAK-lu puljaqatigiikkamik. Taamaattumik uani pointinik aallernissaq semifinalimut angunnissamut pingaaruteqartorujussuuvoq. Anføreri Kent Jeremiassen. Kent Jeremiassen. Tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. SAK-miut periarfissarsioraluarput. Mika Suli Kleist periarfissarsioraluarpoq maannakkut Jonathan Madsen. Angutinnguaq. Sisimiut inuttussutaa eqqarsaatigalugu arsartut quliinnaat kiinneriarsimasut. Suu. Eqqarsarnalaarpoq. Qaa, inuusuttut. Arsartarniaritsi futsali nuannersorsuuvoq. Massakkut. Soorlu frisparkiussagaluartoq uani. Frisparkiuvormi aamma. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 6. Miki Suli Kleist. Mianersoqqussut siulleq uani unamminermi. Nummer 72, Jonathan Rosing. Periarfissarujussuarmik pissarsingajalluinnaraluarpoq. Young Gunsikkut maannakkut isumaqatiginninniarput qanoq ilisillutik una frisparki målinut qanittooqqatut inissisimasoq iluatseriassanerlugu. Kiisalu aamma illuatungaani SAK-kormiut qanorusillutik. Toqqaannartumik iserteriarsinnaavaa. Ras Abelsen. Uha, la. Periarfissarujorujussuarmik. Angutitaq tunilluataavikkaluarpaa. Suu, maannakkumut isertitsisutuaasoq angutit. Broberg. Aputsiamut, Aputsiaq periarfissarsiorpoq. Aiku tuneriaraluarpaa. Aiku. SAK-kormiut isikkaat. Tassa aamma orlunerpasittarniarpasippoq. Suu. Aamma ukua tamarmik ajorsartoqarusunnginnami. Tupinnaannartumik suli allarterisunik takunngilagut. Suu. Aamma sila nillataalaarami massakkut. Suu. Uhala. Ras Abelsen. Aamma sila kissappanaasiit manna kiattorujorujussuanngussaaq. Timersortarfinnguarput. Rippi siumut. 12. Kiisami normussarsivarput, nummer 12, Angutinguaq Abelsen, Young Gunsini målimiittuuvoq. Aap. Aputsiaq periarfissarsiorluni orlusoq. SAK-kormiut anisereeraat maannakkut. Young Guns indspark minutsi ataaseq sekundillu 22 amigaataapput. Tassa Young Gunsikkut assigiinngitsunik saassusseriaaseqarput. Assigiinngitsunik periuseqarput. Periutsillu taakkua assigiinngitsut atoqattaarujoorpaat, isilerarujoorpaat. Soorlu uani takugipput. Hjørnemi. Uha. Ja. Tassa arsaq paggannerani. Maannakkumut unammisut tamarmik, iligiit tamarmik sisamariarlutik frisparkiliorsimalerput. SAK-kormioq Miki Sulu Kleist. Ras Abelsenip Angutinguaq Carlsen arsaq paggannerani. Maannakkut SAK periarfissarsiorpoq. Qillaq inuusuttoq maannakkut isimmitsisussaq Angutinguaq Carlsen. Aa, Qillaq inuusuttoq Angutinnguammarniarsimassavaa. Uha, la. Dommerip siffaqqaarneraniit minutsit 36 ingerlareersut unammisut maannakkut muminnissaannut minutsi ataaseq sinnilaannginnarlugu amigaataavoq. Unammisuusut tassaapput Young Guns Nuumminngaanneersut kiisalu SAK Sisimiuneersut angutit inersimasut. Nunatsinni futsalimik pissartanngorniunnerani. Aammalumi. Tassa målmandip tigusinnaasaraluarpaa. Suu. Isertitseriarnermut kingorna kisianni tigunagu arsaq aallaruniarsarpasikkamiuk. Målmandi ulapititaangaatsialaarpoq massakkut unamminerup immikkoortuata affaata kingulliup iluani assorsuaq Young Gunsi periarfissaqaqattaarnerujussuanngornikuuvoq. Taamaalluni iserniaruni aamma tupinnarpallaartussaanngilaq. Aamma. Isigajalluinnarpoq. Aikup inortulaarpaa. Isigajalluinnarpaa. Tiaq assut aallariallaqqippoq Tiaq. Suu. SAK periarfissarsiulerpoq. Isertitseriaannaapput. Aputsiaq imaaliallaannaq qaangiassaarpasinngilaq. Suu. Jonathan Madsen. Angutinguaq Carlsenip. Qillaq. Pivuumik pivooqarput, SAK-kormiut. Suu. Nummer 9 pivuutut inissipalluttarput tassa Jonathan Madsen. Pivuut tassaavoq soorlu, assersuutigalugu, Young Gunsikkut maannakkut saassussipput 2-2-mik. Uha! Aiku torralluinnartumik saksisparkingajavippoq. Saassusseriaatsit assigiinngitsut atorneqarsinnaasarput, Pivooqaraangamik taaneqartarpoq isaasalerlugu Siukkaq. Numik. Nikorpoq siulleq taamaalilluni naammassivoq. Young Guns maannakkut siuaqqavoq. Nukan. Isertitsisoralugu. Angutitaq Broberg. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippat maanngaanniit malinnaanerput nangeqqikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussissaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.